lenaneo le kenang ha jwale ke la matjhaba la makgulong a matala. Momamedi ke thuso motaung ya reng ho wena dumela khotso dumela re tla ba mmoho le wena o tloa metsotsong e mene ka morao hora ya borobonga fihlamane metsotsong e 30 ka morao hora ya 10 ke a o kopa ha re tsamaye mmoho. Ke a o kopa wena momamedi e motle ha re be mmoho o ske wa sala e re ha nako e emetjena ke fitise matshidiso a ka le lapeng la Raditebele ngwana Tete ya ba ntho bohloko haholo hore motho a ilo bolaelwa ha hae. Wa tseba ka nako tsohle momamedi ha o tswa hae o rapele o re Modimo ke a leboha ha ile mona mtso mpulukile. Ha motho a ilo bolaelwa ha hae a thungwa ha hae me a thungwa ke mong wa rona. Thungwa ke mong wa habo rona ke motho e motsho wa habo. Molata ha hae, molaela ha hae. Ha o le jwalo motho e motle. Ke kere o bolawa ke motho eo mo tsebang. O bolawa ke motho eo mo tsebang hantle. Eo mo tsebang e ba yena mmolai wa hao. Ya ileng a o bona, kileng a o dumedisa, a kileng a bua le wena. O rerwa le ke motho ya o tsebang, a kileng a o tshwara ka letsoho, a kileng a o dumedisa, a kileng a bua. O rerwa le ke yena hore o ile o bolawa. O rerwa ke yena. Motho ya o tsebang wa o rera. Motho ya o tsebang ya o tsebang hantle o tla mmatla motho ya tlang ho bolaya. Motho ya o tsebang o tla ba o nka lo beha sebakeng seo moo teng o ka bolaelwang teng, ya o tsebang. Ho ba ileng ba mo tseba, ba ileng ba tebelana le yena sakeng la Ditebele. Phephi lefatshe le ne le mo tseba. Lefatshe lena le ne le mo tseba hore ke Raditebele ya matla. Ke tsalo ena e boela hape nka Afrika Borwa e fa lebitso le lebe. E boela hape nka Afrika Borwa e fa lebitso le swabisang. Ho ye mong le mong ya hlokahalletsweng Phephi ho ya tlang ho boloka kajeno e ne ile nako. E ne ile nako. Modimo na adimile mme o boetse o latile. Ka tsela jwalo ke a o kopa tshidiseha. Ke a o kopa tshidiseha. E ne ile nako. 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 E ne ile nako.
koloing hona jwale tsamaya hantle hlompha melao ya tsela o ya tswa o ya kerekeng tsamaya hantle ka pelo e phuthulohileng e seng ka pelo e tletseng dikaka ka pelo e tletseng molora tsamaya hantle o tseba o rapela hantle seng ka pelo e tletseng ditshebo hore o ya kerekeng o ile o seba tsela tshweu o di mahlo metsotso e 29 ka morao hora ya borobong ke a kokota a ko mpulele ke kene kgweding ena e matla kgweding ya basadi ke a kokota o mpulele ke kene o re mosadi enwa Modimo ke a leboha ha ke lebohe fela ebile ke a o rorisa ha ko o rorisi fela ebile ke a o phahamisa ha ko o phahamisi fela Modimo ebile ke a o tlotla ke mosadi e mong eo ke kopang hore ka jeno re ke re tshware leeto la hae re ke re phopholetse leeto la hae ha qala lengolong la hae le wa ngolletseng lona leo ke ileng ka lebala ka re ka jeno ke tlamehile hore ke tle ko fe lona moleng wa pele fela ha qala ore Modimo ke a leboha ore wa tseba wena Modimo botle ba letsoho la hao ke mofuthu wa lona ore a ke ya ka tseba ha ke ya ka tseba re mo ke kenang teng a kore ke mo bapalle dikgorobuleha ai ha tabe ke yang ho yona e ha ke o khoshi ya maphelo a rona dikgorobuleha momamedi taba ya lengolo lena ke lengolo leo ke kopang hore o tlo le mamele empa ko ntumelle pele ke kena ho lona ke botse potso ena Modimo hana bopa mosadi o ile a kopanya eng le eng ke di dintho tse wa ileng a di kopanya ha bopa mosadi Modimo ha bopa mosadi o ile a fihla eng maikutlong a hae o ile a fihla eng pelong ya hae ha bopa mosadi Modimo ha beha mosadi pela monna o ile ha fihla eng ha robatsa monna bopa mosadi hono ho etsahala eng kelellong ya Modimo mosadi o bopilwe jwang mosadi o bopilwe jwang o bopilwe ka nako mang o bopilwe tsatsing le feng maemo a lehodimo a na le jwang
maemo a lehodimo a na le jwang ha modimo a na o bopa wena mosadi ke bua le wena letsatsi leo ho ne ho le jwang ho no ho etsahala eng monneng monna o na le jwang ka tsatsi leo matso a modimo a na etsa eng a na le jwang ka tsatsi leo ha na bopa mosadi mabenkele makgulong a matala ha bonnete hore na dintho di etsahala jwang wena o ithate o dule a nela ke seo nang le sona a qeta hore o seke wa hlora ka baka la ba atlehang tseleng ya hae le moruti lefu wa maina ke ile ka utlwa bua ka ho hlonolofala mofokete o kgona ele ya reng kapa diprofobia o seke wa feta sonta se seng le se seng makgulong a matala ke re ntate motong o bolelle ho frizuwe di-account tsa jona bohloko ba teng o tloa ka hore ya borobong o fihlela ho reng ya 12 ke lesasi le sela jona ai maine hono ho le jwang ka tsatsi le ha fihla kelellong ya mosadi ha fihla maikutlong a mosadi ha fihla pelong ya mosadi ha fihla mmeleng wa hae mosadi modimo o bopile jwang ka tsatsi leo ho ne ho le jwang ha o sheba ne le ka nako mang maemo a lehodimo a na le jwang ke letong le mosadi enwa pele ke kena lengolong la hae ho na le mosadi e mong ya leng toronkong hona jwale provinsi ke ya Mpumalanga itsa kutlwa ditaba tsa mosadi enwa ka tshoha haholo mosadi a rera mmae a mo tswetseng a mo rera a rera ho bolaya mmae ho mo tlosa lefatsheng ke a tla lengolong lena ke a tla ho lona a rera ho tlosa mmae lefatsheng a mo leka ka makgetlo a mabedi a mo leka ka tjhefu a mo tshella tjhefu mmae a ska shwa a re hanyane a qetile a beya kwana ntho eno ye neng e tshetswe tjhefu mosadi modimo o bopile jwang ya ka re mmae wa utlwa ya ka re mmae wa bona hore ka mona ke tshelletswe ho itseng kgetlo la bobedi a batla batho hore ba tlo thunya mmae kgetlo la bobedi kgetlong lena la bobedi ha ba bolai ba fihla ngwana ne se ngwana ne le modimo ngwana ba bolayang ba re ne re tlameile hore ha re bolaya ka tsatsi leo re bolaya motho e mong le mong ka tlung ba seke ba mmolaya ba hloleha ho mmolaya modimo a kompolelle ke kgetlo la bobedi a hloleha moradi wa mme e le hore ba ipuile kae ba ipuile mo ba ipuileng teng hore ha ba batla ho etsa tjhelete ka pelenyana tshwantse ho bolawe mosadi enwa ha ba batla ho fumana tjhelete ka pele tshwantse ho bolawe mme enwa mmae ya motswetseng a nka mmae ka tsatsi le leng tsamaya le mmae a mo isa selakgeitereng a mo isa lerabeng mo a tlang ho bolaelwa teng a ema monyako
a ema monyako a ya le mmae moo mme mohlankana wa hae yena mosadi eno a ona le teng a ya le mmae moo mmae a kena mono motlhlonga wa itse a hweletsa ba mo tshwara ba mo hulela ka tlung ya ba yena o ema monyako wa kata o ya kata o ya sheba ha ho bolawa mmae metlaleo tse ding dire mmae eo o ile a betwa pele motho wa mme ke ho etsahetseng mosadi ho etsahetse kore o bo qetelle o rerwa le ke ngwana wa hao wa mpa ya hao ngwana hao wa letswele la hao yeo mo nyantshitseng a qetela sa o rera mosadi ho etsahetse eng Shabana ko hona jwale re metsotsonga hele shumele metso meraro jwale re a nyolowa re a mane ho reng ya leshume ke tla tabeng ya ka yeo ko tshwaretseng yona ke ne ke re fela ke o fe leeto la mosadi ko o fe leeto la mosadi mohlomong leeto la mmeinwa le bohloko ha kana tsatsi le leng le tla tsamauwa ke mosadi e mong tsatsi le leng hona le mosadi ya tlang o tsamaya leeto lena ebile a se yena wa pele mosadi a ileng a le tsamaya leeto lena le mona bo Gauteng hona le mosadi ha kileng a feta hona leetong lena le bohloko a rerwa ke ngwana hae rerwa ke ngwanana a rerwa ke mosadi e mong morera moqeta se wa pele hobane ke kgwedi ya basadi yena ke santsane ke tsama mona ka lenaneo la magolong moruti maine lengolo leo ke le tshwereng mosadi eno o re ka tsatsi le leng jwale ke sa kgutlile ka mane ka Mpumalanga ke tla lengolong leo ke ne ke re ke qala ka lona metsotsong e 30 ka mora hora ya borobong o re ka tsatsi le leng o ile a thetseha a wela leratong ha ka tseba hore o tla iphumana ka matsatsi a robala ntlwaneng o re ha ka tseba hore o tla iphumana ka matsatsi a robala ntlwaneng ka tseba hape hore ka matsatsi o tla qeta beke a hloleha le ho hlapa ha ka tseba o tla qeta beke a sa hlape lengolong lena hore ka tsatsi le leng itse ha sa qetile hore jwale se tlang o etsala ka jeno hore ke mpe ke tsamaye lefatsheng lena a re jwale ke a inehela ha ile hore ke tshwarwa ka matsoho le teng ho se ho lokile mme ya ntshwarang ka matsoho ke ya nthetsitseng ke eo ke mo dumetseng ke eo ke dumetseng hore a kene pelong ya ka a re tsatsi le leng hara beke ya ba ke re ho morena ntate ho lokile itse a qeta o tjho jwalo a re jwalo so lokile ho fele ha o fela a utlwa lerata le leng le wa sa le tsebeng a the ka nako eo
kana ko ye wa molwanela gore jwale o eme o a molwanela modimo wa ha te ka rata leo modimo na molwanela a lwana ntwa ya hae ke mone ha ntwanela o tsho jwalo ngwana Mmathipa ora ha ntwanela ke mone sa di no ra utlwa lerata hei wena ora a utlwa lerata ona sa tsebe rata lena le tswa kae empa ka tsatsi leo e ne le letsatsi leo ka lona ha ne nga buile le modimo wa hae gore o se o lokile ke dutse matsatsi ke sa hlape ke robala ntlwana ke thetsitswe ka lerato hei jwale lerata le ne le tswa kae lerata le a utlwa fela go le lerata gore fela tšaka tlo a utlwa lerata ngwanenwa o bua ore Mmatema o bua ka motshehare wa mantsibuya enwa go yena ne se ile bosiu ha nako ne di ya mane bo goreng ya re shome le motso o le mong bosiu e le gore beke e ka pele go ye o pula ile yana mme o ile a etsala gore pula ena e kene ha hae moo ka tlong ya ba mo a leng ka teng a utlwa lerata lena a the modimo wa molwanela go wa silile e wela motho enwa ya tlileng go tla mo qeta yawa sileng ka tlong ga re fela bubububu ya wela motho enwa le ena a ba tlola mo wa leng teng ga a tlola a fumana gore motho o etswe ntho ke tsena di mo imetse ga a kgone o phagama ga a sheba ka mona a re o na qala o bona mofuta o jwalo wa sebetsa ai momamedi a moruti maine ke nako ya gago yena moruti maine ke nako ya gago yena moramaine mofokeng wa ka ke nako ya gago yena o tla ntumella ga ko o dumedisa o tla ntumella ga ke fika ko o kokotela o tla ntumella ga ke tla wena ena ke nako ya gago mofokeng kgotso mofokeng dumela mofokeng dumela matlogo rra ke leshome o mametse naneo la magolong a matala o le Sedi FM sonta bekeng ga o lenanego le tshwanang le lenaneo lena mosadi ke kgwedi ya gago yena wow ke kgwedi ya gago yena Mmatau ai ke kgwedi ya gago yena Ntate Motau mme Mamaine ke kgwedi ya gago yena wena mohatsa chief ke kgwedi ya gago ke kgwedi ya basadi mme o bopilwe ka nako mang ka tsatsi le feng o ne o etsala eng rena ke tlwaele dintho maine rona le wena Ntate Motau metsotsong e leshome ka morago gore a leshome re tla tlameha gore re bule maqhubu ra kgwebo a kene empa e re gona jwale ko fe sebaka Ntate Motau mofoke ke a tshepa o mphumana hantle le ha kgokahano ya ka e batla ho itaola o hantle ntate ka kata ke se ke buile le yona gore e loke se ke ya leka ya etsa photso nka e gama re ntse re le kgweding ya basadi ei ha o tloa empa ke a tseba modimo tla re thusa ke re etabeng eo ya tle
mo ileng wa ama dintho tse bohloko Bua Maine kakata, bua. tse etsahalang kgweding ena ya basadi. Hallelujah. Empa le ha o le jwalo, hantle mosadi ke mang? Mosadi ke mang? Hantle mosadi ke sebopua se jwang. Mohla Modimo a neng a mmopa, Tsama po. ebe mohopolo wa Modimo ne le o feng? Tsama Maine hle mona palama. Ntate Motaung, ha re keteka momamedi mo re mametseng le hona teng, ha re keteka kgwedi ena ya basadi. Jwale re lakatsa mosadi e mong le e mong, Ntate Motaung tshwarele, mme e mong le e mong, ausi e mong le e mong, moradi e mong le e mong wa rona, Tsama. a tsebe hore Modimo o na le sepheo ka bophelo ba hae. Tsama po. Modimo o na le morero o felletseng ka bophelo ba hae. Lebaka la hore Modimo a tlise mosadi lefatsheng e ne le ka lebaka le felletseng. Mme e mong le e mong o tshwanetse a phele. Ntate Motaung, thatong le morerong wa Modimo mo re yang teng ke mona re se re fumane lengolo. Momamedi a ke tsebe na lengolo lena o le utlwile ka tsela eo ke le utlwileng ka yona na? O re mmenwa, o re mosadi ena he ka thetseka, Maine. lerato la nkuka, ke utlwile e mong ha binare, jwale ka jeno ke fumane lefaufau. Lerato ke lena le nkentse semaumau. Ausi enwa Ntate Motaung kapa mmena hore setsokotsane sa lerato se ile sa mo hlotha. Amen. Lerato la mmea mana sa hopola hore le tla mmea teng. Lerato la mo phamisa la mo isa kwana le kwana. Hore jwale ha sa a kene lerato, Ntate Motaung ha ona ntho e monate jwalo ka lerato le phethahetseng, lerato le senang dintho tse ngata, lerato le itaolang, lerato le phallang jwalo ka noka, lerato le etsang maqhubu a monate jwalo ka lewatle, lerato le jwalo ka mahe a dinotshi, lerato le jwalo ka moriti le tla re letsatsi kapa lebatama la bophelo ha le le teng o tsebo lerato jwalo tlo tla dula hantle ho lona. Ntate Motaung mo re yang teng ke bona momamedi, ausi yona lerato la monka, la monka lerato a ntse a bitswa baby, La tsama ka yena. a ntse a bitswa hani, Amen. matsoho a le a monate a mo tshwarang, nako ha e ya motho a fetoha. Motho Ntate Motaung ya iba sebopua se yena yenwa ya itseng wa morata. Momamedi re ntse le kgweding ya basadi, o tlo utlwe mo re yang teng, hobane mo re yang teng ke hore Modimo wa tseba mo lwanela mosadi. Maine o reng jwale? Modimo o tseba o lwanela mosadi. Maine o reng? Ntate Motaung ho na le pale re tlo ya ho yona, o tlo bona Modimo o tseba o lwanela mosadi. Hallelujah. Jwale ha sa dutse le yena, a sa bile a mo tseba na ke mang, Hallelujah. o iphumana tsatsi le leng Yahle. a sa robala ntlwaneng ka ntle. Jwale a sa matle ka tlung ka mona, a mo etsetsa diepe. Ntate Motaung ausi ena o tswile kare wa qekisa, a ba khumame ka mangwele, empane motho enwa a phehelle o mo etsa hampe, a phehelle o mo utlwisa bohloko, a phehelle o lematsa pelo ya hae. Potso ke ena, o fumana eng? O kotula eng? Ha pelo ya mosadi enwa e se hantle, ha o bona dikeledi di tsholoha mahlong a hae, o tsikinyetswa keng hona moo? Ha o bona maqeba mmeleng wa hae a nkile baslapa le ka ho ithoba, e ba ke ntho o natefelang. Letsatsi le leng re tla ke re bue le basutli, hobane hona le taba ya Modimo a re tshwarisitseng yona. Ha o le jwalo, o ausi yona lengolo lena leo a ngolle sello Ke lena Maine. o re bophelong ba ka jwalo ka mosadi
ke qete beke ke sa hlape jalo ka motho wa mme Beke. modimo mpopelletse le botle Hallelujah. modimo mpopelletse le makhabane empa ka tlo ntate Motaung butle pele ke shebile nako mo ileng hona teng ausi ena ya re ngolletseng Hey. o re ngolla ka pelo e bohloko Re ngolla ka maikutlo a tabohileng. empa ne ngona le nyakallo ka baka la hoba o re modimo a ntwanela ya hore o phetse hampe o re bolelletse yona ntate Motaung re kgutlela mona ausi ena o nka beke a sa hlape a sa je ebile ke a tshepa ho nobile ho notletswe le gating hore a ska batswa ausi ena o phetse jwalo ka lekgoba mo tokoloho e tshwanetseng e be teng o phetse hampe mo lerato le tshwanetseng le buse a dula hodima meutlwa e le hore o tshwanetse a dula hodima manobonobo ha re ngolla hore Yo. ka tla ka phela hampe ka ga lerato ke mang e re buang le yena naneo la makgolong Ke mang? ntate Motaung re bula dikanale ho na le e re buang le yena Yes. a re ka phela hampe ka baka la lerato ka sotleha Ka baka la ka baka lerato. la lerato ka fetoha ntho e sele ka baka la lerato ha le mpona ke le tjena ke ka baka la lerato Yo. ntate Motaung mme enwa ha le matswa ke o ba le sethopo ha le matswa o ba ke mohlomong motho ha le hole a ka re weekends ha ho jwalo lerato ne le monkile lerato le motsukuditse a the ha tsibe hore yena ya dulang le yena o tla fetoha tsatsi le leng Momamedi e re ha qeta hore o tla fetoha tsatsi le leng. Ke tlekolo ke sa ba jwale re metsotsong e 10 hantle ka morao hora ya borobong. Ha tswela pele lengolong lena o re ke ilaba ka hloya le ho apara hantle. Lesedi FM ke molelo. Re mosadi enwa lengolong lena ha tswela pele o re hona le mo a ileng a ba hloya ho apara hantle le ho itukisa hobane hana apere hantle no tla dipuo tse ding tse tshosang ha itukisitse hona le bao a itukiseditseng bona ha apere hantle teng ai dipuo ke tsena tse o ile ba hloya ho apara hantle a ba tshaba ho apara a ba tshaba lore a iketse botle ntate Maine e ka re o le badile lengolo lena a the le hodimo le bua le wena hobane o itse ntwe engwe e teng ho motho wa mme ke botle hore a dula le Ntate Motaung. nako tsohle tswela pele Mofokeng mongodi wa ngolo lena ei o qeta ho thetsa ntho e sisintseng pelo ya mosadi Maine man ha ke tsebe hore na re bua le mang o seng hona ntate Motaung bua Maine ya reng moruti Maine ntate Motaung ke ikutlwa le ha ke apere e ka ha ke tshwanele hey ke se ke bile ke tswafa le ho itukisa ha o bona le meriri ena ya ka le matsetlela ke sanka dintho ka ipeya hantle sefahlehong ntate Motaung a sore ke mosadi ya bohlatswa ntate Motaung a sore ke mosadi ya sa itsotelleng a ko tlo bona mabote a pelong ya ka moruti Maine tlo bone matšhatšhetsi a moyeng wa ka le mohlanke reng ke apere hantle ha ona mohlanke wa pelwang diatla ntate Motaung re bua le Afrika Borwa momamedi tlo hona jwale re bua le Lesotho ke mang ya reng boitshepo ba ka bo fedile ka baka la motho eo ke le leratong ke le lenyalong le yena ha ona ntho e bohloko jwalo ka eo hore o amohe boitshepo ba hao ke motho a itseng wa o rata ke motho a itseng wa o tshwela ke motho a o bitsang ka mabitso ke motho a itseng o tla o rekela terene a ba o kenyetse sporo empa o seng hona ngolo lena
le qetao ama momamedi a ko kene official pageng ya rona leqhepeng la Lesedi o ko re bolelle hore na wena o etsahetse jwang a o siena ntate Motaung yena hore ha ke sa tshwanelwa ke tshaba lo wapa ke tshaba lo wapa wa kena molaetsa hobane o kopile molaetsa ntate Maine le bua le nna ka jeno ibile ke phela fela hara naha ke a theosa ke a nyolosa o itse ba kena Maine molaetsa wa pele hanga o qeta o bua fela wa kena molaetsa le bua le nna ka jeno ke phela hara naha o la bua ka nna lerato le kotsi ke a le tshaba ke ile ka iphumana ka lerato ke robetse sepetlele bophelo ba ka bo laolwa ke dipeipi tswela pele Maine tswela pele ntate Motaung na kwena o siena ntsa sotlwa ha sore modimo na le siyo sore modimo na le siyo ona le mantswe a mang ao morawa ka ileng a bua bekeng e fitileng Sontaga Maine ele yena a sebeletsang sebeletsong a re ho a kgonahala hore o pheha dijo tse monate o itshehe ka thipa ha qeta re ha itoloka a re maeba a mang ha tswe ka lebaka la ho ba o etsa ntho e fosahetseng maeba a mang ha o tswe ha tsobane ona le ditshila tseo di etsang re ha eba o kgona ho itsheha ka thipa o apeha o etsa dijo ha re bophelo bo jwalo bo katla ka maqeba o etsa ntho e ntle bo katla ka maqeba o le motho ya phethahetseng bo katla ka maqeba o le motho ya ratang bua jale ke re ke ya dimepolelo eo a o siena maqeba a hae re keke ra tsheha a hlahile ka baka la botle a hlahile ka baka la hobane ana a rata motho e mong jale ntate Motaung ke re nako ena kaofela ha sore modimo hayo modimo na ntsa le teng modimo ntsa shebile ho na le mantswe ao ke a ratang bibeleng ena e halalelang ntate Motaung ha o ka wa mathela bibeleng ha rena ho ya hole re tlotla ba haufinyana ho na le mantswe ao modimo a bolelletse moshare ke bone ke bontshitsitse ke utlwile ho tubeha bana ba Israele empa hona le mme re tlotla ya ho yena nako ena kaofela modimo ntsa shebile modimo a re e re jwale ke lwanele ngwana wa ka ntate Motaung se re le bukeng ya baahlodi re bukeng ya baahlodi leqephe le re yang ho lona ke leqephe la 217 hona le mme bitso la hae ke Dibora meno ntate Motaung o nyoloha ile moahlodi a ahlolela bana ba Israel hallelujah empa honona le sera sera sena se ne se le kampong ya morena Jabine ha o so le ntate Motaung leqephe la 2:17 ke holo e ba bebele sere temaneng ya boraro ya bana ba Israel ba hweletsa ho Jehova hobane Sisera o ne a le makoloi a tshepe a 800 mmono le mong ntate Motaung bana ba Israele ba tujwa hampe ke yena ntate Motaung ka dilemo tse 20 mosadi ena le yena a tujwa hampe ka nako e telele mosadi wa modimo boitshepo ba hae a bo amohulwa jwale mo re badileng teng bana ba Israele ba hweletsa ho modimo ho na le sera se bitswang Sisera yenwa ntate Motaung e ne le mokgenerale wa mabotho a morena wa Kanana ya bitswang Jabine a soketse bana ba Israele moya wa hae o tletse ntwa ho yena ntate Motaung e ne salama ha bona bana ba Israele ne le motheo
teledisane ya bapalang ho yona ngwana Modimo ka nna mo etsa jwalo empa mohla Modimo a reng ho lekane o tsebe Modimo nka taolo jwale tate Motaung mo re yang teng temaneng ya bohlano e re ke a temaneng ya bohlano o ne a dula tlasa sefate sa Palema sa Dibora mahareng a Rama le Bethele thabeng ya Efraime nka temana ya bone moruti wa ka a re nke temana ya bone mohlango Dibora moprofeta wa mosadi mohatsa Lapidothe ntate Motaung o ne a hlola Israele bala temana ya botshelela temana botshelela Dibora a romela ho bitsa Barake ntate Motaung mora Abinwame wa Kedesh Neftali a re ho yena yo a kere Jehova Modimo wa Israele o laetse taba ena eya o hlwe thaba ya Tabore utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele moruti Maine ntate Motaung re qetile itsantse re a re bala Bibele ya rona papatso re ke tla le poma malemiana ha re enta ntate Motaung ntwa e se le mpe haholo Dibora o teng mona Dibora jwale o teng madam o teng ya madam a le teng ka taelo ya Modimo laela hore Barake a bitso o mo fa ditaba empa ke kopa ha re ntse re bua re hopole sera se seholo e leng Sisera o na le mabotho makoloi ya hae ntate Motaung mabidi a ona ke tshepe monna yena o mobe jalo ka usiana ya re ngolletseng ho na le Sisera bophelong ba hae ya mo hlokisang khotso ya mo hlokisang phomolo ho na le Sisera bophelong ba hae ya mo amoileng boitshepo sieno ka nnete o phela ka thothomelo o kofella tsiu ya hae ka dikgapha hobe ntate Motaung ho na le dintho tse re tshwanetseng ho di supa Modimo a keke a thola o etsa bana ba hae hampe Modimo a keke a khutsa o sotla bana ba hae e ba qetellong ntate Motaung taba ena ya Sisera ha ntse ya pele Sisera ntse haketse a lwantsha bana ba Israele a ba phetora ausiena o ile a utlwa lerata ausi a utlwa lerata le wa sa le tsebeng a tse o na le ntho e etsahalang a thi siling ya ntlo ena ya hae e awa o tla bo re ke a ingolola o tla bo re ke ingola Bibele ntate Motaung siling e fatshe kapa yudimo e udimo ntate ntwa ya theoa udimo e le Modimo a mo lwanela o ska ba re Maine o ngotse Bibele ya gago a ko ye lekgepe lona leno ka ho 218 e re ke tshware le pinena ke tseba o bona tshwara pina ke tshwere ha ba le ntho theoa Modimo 218 ke ho yona ntate Maine se re le kgaolong ya bohlano ya baahlodi ke yona ntate Motaung bala temana ya 20 e re ke ye ho yona ke shebe temana ya 20 naledi ho tse mahodimong ntate Motaung Maine be butle man Maine a ke bale Maine a ke bale bona ntate Motaung Modimo ha lwana ausiena ha re ngolla o re yena o theoile siling a thele hodimo le ne le mpa le khopa ntho ile nya etsahala khale modumo ana o bona ntho e theoha ha re bala mona ba ahlodi kgaolo ke ya bohlano temana ke ya 20 na le tse mahodimo tsa lwana le tse mahodimo tsa lwana ntate Motaung tsa lwantsha Sisera ntate Motaung ha di tsamaya ka ditsela tsa tsona hai Maine ntate Motaung ha lwana dintho tse hodimo Maine wena dinaledi tsa lwana hodimo Maine ya re dinaledi ha di lwana
sisera ha ba ho bi ho ye Maine. ha o sieno ntate Motaung modimo tseba o lwanela bana ba hae Ha khona. se ba lwanela bana ba hae ho a siena o theoile seling o di bona ha dinaledi ya ba tsona tse lwanang le tsona e le hodimo semfatshe Yeah. ntate Motaung Maine. re bua le mosadi e mong le mong Maine. ntate Motaung Ke kopa ho e bala. Re qete. Re bapale sefela re tswe. O fetile mosebetsi. ntate Motaung Naledi tsa mahodimo tsa lwana. Tsa lwantsha sisera ha di tsamaya ka ditsela tsa tsona. ntate Motaung ha kena dinaledi Tsa lwana. tsa lwana ho na le tshiu eo ke leka ho pekisa tlolo ke leka ho e pekisa Yeah. ho na le tshiu eo matla o fella Yeah. na le tshiu eo e re ha o sheba diphaka tsa hao Maine di man. sita ho jala Ai man. ha o sienwa o phetse ka tshabo nako e telele athe lehodimo le ntse le bala dikgapha tsa hae lehodimo le ntse le bokella dikgapha le kukeng tsa bewa hantle tsatsi le leng ya re lehodimo ha le mo lwanela ha ala seling mohladi bora ba ne ba lwanelwa dinaledi tsa lwana ntho ya theoha hodimo sisera kena tsietsing ke ntse ke hopola ntate Motaung mantswe a modimo bukeng ya Deuteronoma Paulo ke 20 temaneng ya bone lentswe la modimo le re hobane Jehova modimo wa lona o tsamaya le lona ho le lwantshetsa diratsa lona le ho le namolela mosadi e mong le e mong ya phetseng hampe a kwa tshepa modimo o dumela modimo go mama e wa ka mangwele bua mantswe ana modimo ntshepisitse wa re o keke wa ntahla o keke wa ntlohela ntate Motaung mohlomong lengolo lena le romella molaetsa go monna ye mong le e mong go mosadi ye mong le e mong go mohlankana ye mong le e mong gore ba etswang hampe modimo wa ba lwanela ntate Motaung melaetsa ya kena ka thoko e re moruti maine modimo ha ka ntonele ka jeno e mongwe o ngotse gore ha le ka la nthapella gore bosung bona e be bosung ba pele bo kgutsitseng ke phetse hampe ke ongwanywa ke a rwakuwa moruti maine e re o ntate Motaung ke kopa ha le ka la nthapella gore bosung ba ka jeno e be bosung bo kgutsitseng ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka re a kokobela ha o lwanetse mosadi enwa modimo wa ka ha o mo hloletse ho na le basadi ba bangata Afrika Borwa le Lesotho Mozambique Zambia Botswana ntate hohle lefatsheng lohle ho na le mosadi ya reng ka lemalla leratong ka shella leratong boitshepo ba ka ba fella leratong modimo wa ka a ko ba hlolele re a rapela le ntate Motaung re rapela ka lebitso le le leng lebitso la morena Jesu re a leboga ntate ba lwanele amen Maine. ntate Motaung Maine. ntate Motaung Beke le beke modimo o bua le wena. ntate Motaung Beke le beke modimo o fa karabo. E re tlamileng o e fa momamedi. ntate Motaung Beke le beke. Modimo o fa tonic. E ka sebediswang ke momamedi. ntate Motaung Modimo ha duile a o sebedisa jwalo mofokeng wa ka. ntate Motaung
ke a kokobela ke re modimo a phamiswe ke bona melaetsa e kena Amen. e mong a re a konkopele sakatuku ke enwa o tswa Lesotho. Maine. Mo mamedi re tshwarele ya ba di a gaowa empa ya kgaowa ka nako e nepagetseng modimo o etse hantle.